Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, terima kasih atas subscribe-nya. Kisah tentang semangat para sahabat dalam mencari ilmu. Kumpulan para sahabat yang terpilih untuk berfatwa. Sungguh pun para sahabat banyak tersita waktunya dalam medan perang. Mereka juga telah mengorbankan waktunya untuk memperoleh ilmu pengetahuan dan menyebarkannya. Di antara mereka ada yang khusus ditugaskan untuk berfatwa. Walaupun ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Mereka itu adalah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Mas'ud, Mu'az bin Jabal, Abu Musa dan Abu Darda radhiyallahu anhum. Kerana mereka telah mencapai kesempurnaan dalam bidang keilmuan. Maka ketika Rasulullah SAW masih hidup pun, mereka telah diizinkan oleh beliau untuk memberi fatwa dan berbicara mengenai pengetahuan agama yang dapat dipercaya di kalangan mereka. Abu Bakar radhiyallahu anhu membakar buku himpunan hadis. Aisyah radhiyallahu anha menceritakan, ayahku Abu Bakar telah memiliki 500 hadis yang dihimpunnya dalam sebuah buku. Pada suatu malam aku melihat ayahku dalam keadaan sangat gelisah. Ia tidak dapat memejamkan matanya sekejap pun. Beliau memiringkan wajahnya sebentar ke kiri, sebentar kemudian ke kanan. Aku pun merasa bimbang melihatnya. Lalu aku bertanya kepadanya, wahai ayahku, apakah ayah sedang menghadapi satu kesusahan? Ia tidak menjawab pertanyaanku dan terus dalam keadaan gelisah sepanjang malam itu. Keesokan harinya ia memanggilku kemudian berkata, wahai Aisyah, bawalah kepadaku buku himpunan hadis yang telah aku berikan kepadamu untuk disimpan itu. Kemudian aku membawa buku himpunan hadis itu kepadanya dan ia lalu membakarnya. Setelah itu ia menerangkan kepadaku, wahai Aisyah, sesungguhnya buku himpunan hadis yang telah aku bakar tadi itu mengandung banyak hadis yang aku peroleh dari orang-orang yang berbeda. Aku bimbang apabila aku telah tiada di dunia ini kelak dan telah meninggalkan sepotong hadis yang telah aku anggap benar padahal sebenarnya tidak, maka aku pun terpaksa harus menanggung akibatnya. Disebabkan semangatnya dalam mencari ilmu, Abu Bakar radhiyallahu anhu telah mengumpulkan sebanyak 500 buah hadis yang kemudian dihimpun dalam sebuah buku. Tetapi karena kehati-hatiannya ia kemudian membakar himpunan hadis itu. Para sahabat sangat berhati-hati dan waspada dalam mencatat isi-isi hadis. Dengan demikian hanya sedikit saja dari jumlah hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat yang utama. Mereka yang tidak merasa bimbang dalam mengutip hadis-hadis tanpa ditelusuri kebenarannya dalam khutbah-khutbah atau dibaca dalam mimbar-mimbar, patut mengambil pelajaran dari kisah ini. Abu Bakar adalah sahabat dekat Rasulullah SAW. Dan ia telah banyak menghabiskan waktunya bersama-sama dengan Rasulullah SAW. Banyak di kalangan para sahabat yang menerangkan bahawa Abu Bakar adalah seorang yang cukup terpelajar dibandingkan mereka yang lain. Umar radhiyallahu anhu pernah berkata, setelah Rasulullah SAW wafat dan ketika pemilihan khalifah berada dalam pertimbangan, Abu Bakar berkata kepada mereka dengan mengeluarkan dalil-dalil yang diambil dari petikan-petikan lembaran Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah SAW yang isinya menerangkan tentang kelebihan dan beberapa hak istimewa golongan Ansar. Hal ini menunjukkan betapa banyaknya isi Al-Quran dan hadis yang telah ia hafal. Namun demikian Abu Bakar hanya dapat meriwayatkan sedikit hadis saja. Disebabkan ini pula Imam Abu Hanifah rahmatullahi tidak banyak meriwayatkan hadis. Alhamdulillah, itulah kisah sahabat Rasulullah SAW. Semoga menjadi tauladan bagi kita. Kita tutup dengan doa subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.